Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws uas nej soj qab taug lw kuv nyob rau hauv Facebook thiab YouTube saib Hmoov saib kab teg. Kuv twb ua txog hais tias xyoo no dab tsi kav, hli no dab tsi kav, hnub no tsiaj dab tsi kav lawm. Ces hnub no kuv ho yuav muab cov sij hawm 24 xuab moos coj tso rau hauv no kom peb sawv daws ho nkag siab, thiab nej tau siv kuv daim calendar no no nej thiaj pom qab siv. Muab piv rau hais tias lub moos no yog lub moos peb hnub siv nyob rau tam sim no muaj 24 xuab moos, 24 xuab moos yog li ntawd, 24 xuab moos no peb yuav saib li cas no yom. Ces yog peb yuav pib hais tias 1 moos, 2 moos no kiv mus txog 12 moos thaum tav su lawm no yom, ces los txog ces 13 nyob tav su dua na, 14 no yog tav su dua ntawd los mus txog thaum tsaus ntuj 8 moos, 9 moos, 10 moos, 11 moos rov qab 12 moos yog qhov no. Ces yog kuv lam qhia li no rau peb ib tsoom phooj ywg tej tug tej zaum nej tseem tsis tshua nkag siab hais tias peb yuav saib li cas. Yog li ntawd hnub no kuv kuj muab daim clip video coj tso rau lub moos 24 xuab moos no kom uas peb sawv daws nej saib nkag siab yooj yim. Ib tug tsiaj twb kav 2 xuab moos, 2 xuab moos yom. Ces yog li ntawd muab tso li no nej mus saib tias 1 moos dab tsi kav nej ntsia raws li hauv no xwb, kuv ua coj rau peb siv no ces peb cia li ntsia hais tias 1 moos yog dab tsi kav. Ces nej mus ntsia 1 moos, 1 moos yog dab tsi kav no yom. Ces nej los saib hais tias 1 moos yog qhov no na, 1 moos no yom. 2 moos dab tsi kav, saib raws sij hawm li no ib tug tsiaj thiaj 2 xuab moos. Yog li ntawd kuv muab tso no kuv kuj vam hais tias tej zaum nej cov phooj ywg sawv daws nej soj qab taug lw kuv nej kuj yuav pom hais tias kuv maj mam qhia ua ntu zus los lawm, tej zaum nej kuj yuav nkag siab tau thiab. Yuav coj mus siv los nej thiaj pom qab siv daim calendar no los yog siv kuv daim pas ti thi no raws li uas lub neej nyob rau tam sim no los yog raws lub ves las xav kaum los yog ves las uas ntiaj teb sawv daws siv ib lub ntawd na. Ces tej zaum nyias nyob rau nyias teb nyias chaw ces nyias siv nyias teb nyias chaw xwb. Es kuv daim calendar no kuv tseem tsis tau muab tso rau hauv Facebook. Es yog leej twg xav tau ces message kuv mas xa private rau nws xwb. Yeej vim yog hais tias tej zaum ib txhia kuj paub lawm, ib txhia kuj tsis paub no ces qee leej tsis xav tau nws kuv mam xa mus rau, mam siv xwb. Kuv twb ua tau tsis tau tiav zoo tab sis mas tej zaum kuv xav tias maj mam ua ib hlis zuj zus xa rau nej, kuv tseem txhab cov hnub uas nyob rau teb chaws, teb chaws loj ob peb lub sij hawm txhab rau thiab, yog li ntawd tej zaum nws tsis tau tso daim loj puv tab sis kuv yuav muab coj los rau ib txhia tau download mus siv. Cov nej nyiam. Raws hnub no yog muab piv tias hnub no yog vas xaum los yog hnub no yog Saturday dab tsi hnub no yom. Es nej mus saib kuv daim calendar no ces nej thiaj paub tias hnub no yog vas xaum na, ces saib raws li hauv no yom. Vas xaum nyuj hnub na, hnub no yog uas tsov hnub na, no yom. Yog nyuj hli na, nyuj kav na, ces yog qaib xyoo na. Yog ntawd koj xav tias peb tug tsiaj no los ua mom khub lawm puas zoo, xws li koj pom nyuj thiab tsov thiab qaib hnub no lawv puas yog ib tug phooj ywg zoo los lawv ua ke puas tau lag luam, puas tau ib yam dab tsi tseem ceeb, ces peb yuav saib hnub zoo los li no. Tsis tas li los saib sij hawm zoo los tias tsam no muab piv hais tias nws yog yuav txog ib tag hmo 11 moos ntawd tsiaj dab tsi kav, tej zaum nej saib 11 moos no ces yog tus nas, rau qhov 11 moos lawm nej saib 11 moos no ces yog 23, ces los saib 23 moos no ces yog tus nas kav. Kuv kuj phab ya yam rhais ua qhov uas yooj yim kom peb coj los siv lawm es siv tau na yom, siv tau yooj yim, nkag siab yooj yim, yog muab tso ua ke no ces tej zaum nws kuj laj laj saib los yog tias nws saib nyuaj nyuaj thiab ces kuv kuj muab tso tias ib hnub muaj 24 xuab moos no es peb ho yuav paub tau cas hais tias lub moos twg sij hawm twg tus tsiaj dab tsi kav. Kuv qhov clip video no kuv kuj ua luv luv xwb tab sis kuv vam tias yog leej twg tau saib lawm tej zaum yuav muaj txiaj ntsig qab hau rau kev saib sij hawm caij nyoog tawm rooj ua lag ua luam los yog kev ua plaub ua ntug mus nrog luag sib tw txuj ci nyob rau lub neej tam sim no. Zoo thiab phem los koj tawm caij nyoog zoo lawm yeej zoo. Peb yuav suav sij hawm caij nyoog zoo tej zaum yuav suav lub sij hawm ib ces tawm rooj, ob ces mus txog. Yog tias koj paub hais tias koj mus tawm tsis tau caij zoo, koj mus kom txog chaw zoo kuj pab tau thiab. Lawv xam thaum koj mus qheb lub qhov rooj tod, thaum koj mus tsuj daim av tod, nws kuj yog ib qho cov sij hawm. Yog tias koj tawm tau hnub tsis zoo, tawm sij hawm zoo, tawm tau sij hawm tsis zoo, tawm hnub zoo, tej ntawd tej zaum kuj pab tau thiab. Pab tau vim cas? Rau qhov yog muab daim 24 xuab moos coj los saib mas nws kheej na yom, zoo nkaus li lub ntuj no no ces yog peb muab cov hnub qub coj los piv rau no ces nws saib nyuaj lawm hais tias hnub zoo hnub phem saib li cas no mas tau saib hnub qub tej los phim rau thiab es thiaj li paub txog cov tsiaj kav thiab thiaj li muab coj los nrhiav hnub zoo es yuav ua tshoob ua kos, yuav ua dab tsi, yuav vaj yuav tsev yuav tsheb yuav nkoj teb no los thiaj li paub xaiv no yom. Daim calendar uas kuv yuav tso 2018 no, lub ob hlis ntuj no no mas kuv yuav haj tseem yuav kho tej yam, ho muaj ob peb leeg comment tuaj hais tias kom txhab, ob peb leeg kom tshem tawm no kuv tseem nyob rau qhov tab tom thiab na, tsis tshua muaj sij hawm thiab tab tom kho thiab. Yog ntawd kuj vam hais tias nej tsis nkag siab los nej kuj noog kuv tau, kuv muaj caij nyoog sij hawm kuv mam los teb nej. Ho nej leej twg ho nkag siab lawm no los nej kuj siv mus, qhov twg yog thiab tsis yog los no mam sib noog sib tham rau qhov tias kuv pom hais tias hauv Facebook thiab YouTube no ob hnub no peb muaj cov phooj ywg xib hwb uas lawv siab zoo siab dawb los qhia txuj ci rau hauv no lawm thiab. Ces tej thaum tej qho kuv qhia tsis txog hais tsis txog no los nej ho mus nrhiav lwm tus qhov saib hais tias yog ntawd saib sij hawm xav caij nyoog no pib li cas ua cas ho saib tej ntawd na yom. Ces hnub no kuv kuj muab qhov hais tias nej siv kuv li no ces nej siv li no xwb. Yog muab xam ua feeb ua nas this ua xuab moos tuaj lawm no ces tej kuv tso qhov tias xuab moos loj loj no nkag siab yooj yim siv xwb. Rau qhov tias yog muab xam me me ces tseem tshuav vib nas this nas this los yog tej ntawd thiab, tab sis qhov no kuv kuj xav tias tej zaum peb feem coob nej yeej paub hais tias 24 xuab moos yog cas lawm yom. Ces qhov no muaj ob peb leeg phooj ywg tias kuv saib koj tus no no yog dab tsi, tus no yog npua na, saib tsis tawm no kuv kuj muab tshais muab coj los tso kom pom hais tias yog npua, tab sis mas nws yog tus npua dub no ces npua ntsuab no ces nws ho pom tsis zoo thiab na. Ces kuj xav tias no yog nas, nas kav 2 xuab moos na, nas kav 11 moos 12 moos ib tag hmo ntawd, nyuj kav thaum 1 moos, 2 moos, tsov 3 moos, 4 moos yom. Ces raws los lub moos los na ces luav, zaj, nab, nees, yaj, liab, qaib, dev, npua li no na. Ces 24 xuab moos los li no lawm. Ces kuv yeej tso cov sij hawm no tias 1 moos, 2 moos, 3 moos, 4 moos los li no. Yog lub moos 24 xuab moos no no mas yog nej muab saib lawm tej zaum nej tias ua cas ho muaj 24 xuab moos, nej los saib kuv lub no nrog thiab es yog nej download los nej save kuv qhov no rau nej coj mus print tawm no thiaj nkag siab, es nej ho muab mem sau li nej nkag siab rau es nyias muaj nyias daim phiaj. Tej zaum hnub tom ntej kuv tseem muab daim phiaj me me coj los txhab rau qhov no kom peb yooj yim saib hais tias txhua yam txhua tsav nyob rau ib nploog calendar no xwb es ib xyoo, xyoo 2018 no nws muaj 12 nploog no ces nws yuav muaj dab tsi nyob rau hauv no kom saib yooj yim. Kuj muaj uas me ntsis me ntsis qhov yuav coj los txhab tab sis mas hnub no kuj muab li no los kom nej pom lub ntsej lub muag tias calendar nws yuav tawm los zoo li cas los yog nws siv li cas. Es yog tias nej leej twg ho muaj dab tsi xav noog xav tau dab tsi nej ho message sau ntawv rau kuv. Es hnub no vam thiab cia siab tias tej zaum nej leej twg tau kuv daim calendar lawm tej zaum yuav pab tau nej, muab piv hais tias yuav pab tau rau lub caij kom yus sov siab zoo siab los yog caij nyoog kom ncaj tuaj, peb tsis yog ncaj hnub ncaj hli xwb tab sis peb yuav ncaj lub sij hawm kiag hais tias yuav tawm li cas. Koj yeej paub cov tsiaj zoo peb tug ntawd, yog tias nej tsis tau paub kuv tseem muab coj tso rau hauv daim calendar huv si hais tias ok, nej yuav tawm lub hli twg lub xyoo twg lub hnub twg thiaj zoo es yog mus ntsib rau lub xuab moos thiab ces thiaj zoo na yom. Ho tias txhua tsav txhua yam ces nws yuav khov rau qhov peb ceg ces lawv hu ua peb ceg kos xab cuj txheem tau lauj kaub zaub lauj kaub mov, ho yog plaub ceg txheem ntuj qhia tau zoo nkaus li tus tsiaj no tias muaj ib tug, ob tug, peb tug, plaub tug tej ntawd na yom. Ces peb muab peb cov sij hawm peb saib tau kom khov li no no ces peb tawm rooj mus ua hauj lwm, peb tawm rooj mus ua liaj ua teb, mus hlawv teb los yog mus dab tsi xwb tau saib hnub zoo na. Muab piv tias hnub muaj zog koj hlawv hluav taws thiaj kub, yog hnub tsis muaj zog koj hlawv ces kub tsis tau na. Tej hnub koj xav tias hnub no zoo hnub yuav hlawv nyob tsam muaj plaub muaj ntug thiab, tsis ntxim muaj teeb meem loj los muaj teeb meem loj tej thiab, yeej vim yog tias tej nws muaj ceem dhau kub mus deb dhau lawm tej ntawd na. Ces thiaj muab rau sawv daws tau saib me ntsis 24 xuab moos saib li no yom. Ces nej ntsia hauv no lawm ces nej mam li saib 1 moos 2 moos na, ces qhia mus qhia los phwj kom sawv daws nkag siab, tab sis txawm tsis nkag siab li cas los sau ntawv noog rau kuv tau txhua lub sij hawm kuv mam los teb, kuv muaj caij nyoog kuv mam los teb nej na. Los yog tias nej download mus nej coj mus nej mam coj mus kos los coj mus sau li nej nkag siab kom yus saib yus tau xwb. Txawm tias koj yuav saib phiaj saib yaig lwm yam saib xyab ua neeb ua yaig los koj siv kuv daim no tau tib si, rau qhov nws yuav pab tau koj hais tias cov sij hawm caij nyoog nyob rau ntiaj teb daim tshaib caij nyoog lawm daim phiaj lawm no mas yom. Ces hnub no sib ntsib li no xwb peb mam sib ntsib dua nyob rau hnub zoo xyoo zoo nyob rau tag kis lwm hnub na. Es mam sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws.